Tahu gitu. Dia sebelum gitu. Ah. Nah, ini. Larinya ke sana sih. Nyolek apa nyolek ya? Dari cuma ada aja. Sampai ke bawah lagi. Ini harus ini, enggak. Ke bawah. Antar ini apa? Jadi ini. Intinya nih masih. Dan abang nggak dari jauh deh, Assalamualaikum. Dan abang pulang mak. Iya, gitu ya, iya. Tapi kok nggak bawa mobil gitu ya? Ayo, Lu naik apaan dong? Gitu. Ayo, main aja ya. Iya. Coba begini aja, begini ya. Ayo pulang ya. Apaan dong? Iya mak, iya mak, iya mak. Cang aja, Cang. Iya, Cang. Nggak iya mak. Nggak ada adeknya saya. Iya. Ini bapaknya nih, yang kayu. Iya, lagi di Yang kayu. Bapaknya Lagi nggak pakai kayu. Gimana dong? Mas. Udah, Mas. Jalan apa kita? Mah, orang-orang pada jalan-jalan dong. Kita jalan. Memang kau yang ngomong gitu. Hah? Kau yang ngomong. Kita balik lah. Kita beli mobil. Gini ya. Pakai apa? Ini pakai itu. Udah main. Main aja kali. Main. Iya. Dari mana kata saya kan gua Assalamualaikum. Nah, abang dari mana, Pak? Iya, lu gitu ya. Tahu ya. Iya. Iya. Ayam baik. Iya. Oh itu. Itu. Maaf ya. Bocah-bocah pada jalan-jalan. Jalan-jalan yang lain pada baik. Ada yang panen apa? Ya main-main aja jauh gitu ya. Gitu. Kayaknya mobil aja. Terus gimana? Lah kita mau jalan-jalan naik apaan? Gitu. Iya. Oh. Gitu. Nah, ini ada mobil. Ya gitu ya gitu gitu ya. Ini kan naik ini bang gitu ya. Ayo. Ayo ayo ayo. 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 Itu udah, ayo ya. Halo. Bang, Bang. Mana nih? Kamu di mana, Bang? Alat-alat. Alat. Tadi ayo, Kenapa? tadi beli kapal-kapalan. Mana? Bikin babakan. Berapaan? Berapa, Mak? Iya tadi emang dibeliin. Nah kagak juga kagak. Yang ketahuan aku, gue mau naik kapal, Bang. Kagak. Kalau pakai mobil baru aja. Ya punya mobil baru. Lah punya. Mana? Iya, mana? Mobil baru. Ayo jalan-jalan lah kita mudikin. Kemana? Mudikin. Emang muat? Muat. Ayo dah. Ayo. Mak, pamit ya. Ah, ada culik. Biarin dah. Ayo, Pak. Assalamualaikum.